Itum ang jirapan, itum ang jirapan je la son alang na kacoklem kini itum terak piglo la pen karbeng long rata terak pigano. Kardom donatum putar welcome back lo lindong richu channel lo. Ilitum karbeng long kichi kibia soaphan adimak long kepek. Lapen kichi kibia soaphan manpeng kipia joini si ili karbia khai kisung nang lupini pusi kaning je. Bonsita me labang so alam kaning je ke komentu loplote kisung ke phu choji lapen labang so kisung ke phu chekloy jon mate chekloy ni mate irui ni ansi litu chesong choji lapen ahok pedakang sai non antami litu long lela langdam nang sumila rong hang pia phantami methor dot an sita ahok pedkang sai non ta long lelang ke la son thak thak si non dai thor long model college along a principal so ilitum karbi mate ilitum injir aphan chulang remdet arta pusita mening kan kren ar kevelang alang li krehniang deng si Charlie boy lang pusi chini dun lo lapen alang litum principal pen lapu arlu su tum apia po tum pen chedam chewang phun manipurial ateng pusi pu bonsita me non bang ke hala karbi tum han lang rop lapu sonsi nang thek long lo man lasi labang so alam bang ilitum chini pamining ahok pedakang sai long vek nangji ilitum kethe ki ding tum cerap cetu dun si labang so ajak stes abang ke palong pining donatum Itum ang jirapan je la son alang na kacoklem kini itum terak piglo la pen karbeng long rata terak pigano. To prangsi perangki kam klembom abitung duman ansitame nilihem aku non aju bayi krihini chok popor an alang tung wang pen ang hungri pota aprangsi alang tum mana keru pilo laban kardom lain lon nili alang litum along pini non apor karjab nang lam thegini jenang ko bangke idam tangar ni pen an nilitum panangi piaso alang li college long dun bom lo apen ke Sonong taksi dak model college sa principal Dipok Bora Kumar alang litum pen nilitum miu halas suhut ke miu pen join ni si nilitum kachi dam chi bang anta misen sitami non aphi bang galang litum bang ni tum han son matha ji pu bang ni tum peni kai pen tan ni tum bang matha pon pe sitami nilitum aphan la son meklang nu kam ke claim akaheng udak akam nang klem pot nilitum nilihem kadu ko don ra puriar dum anpen ning oi piglo la palang li phan da simet ka pinrem la hen lo alang li nut thek ser repen re ser bang sita me alang li son ke klem bang ke nilitum hoi pen dak purial hoi pen ki pui bang banili hoi pen ki pui bang la hen lo alang li phan la ke la bang so dai thor government model college along arpu kabidet ingthan pet nang po lapen anso takali si alang liphan ke aron thetan kang sai thek atum ingsai pami pen loyan order aron ateng ben ingsai selang liphan ke phasi pidet nai lanso takali niliako isi bange kachuning ri lehen lo la ilitum karbiang long bong kaprek asong hampang song tum du lasi lalang itum anso tami la nili hoi ban chuning rilo nili tum phanang cherabun tha lapen lamang so kam nili tum sung piklo non ke klemi phan sitami nang litum ka do ko binang cherabun popusi ning thilo penang par dami dor bagure long non ke do bom em richard tok bi lapenang par dami sorjorong phar non nili tum mle ang par dami karbiang long autonomous council long chief executive member dr tuliram long hang alang litum an sitami labang so alam aputha ka kesalong nang cherabuni pasi nilihim banchoning rilo Tangke pason Dipok Kumar Bora non net nang eloma. nilitum muthana pen ge bang an ke ne beng nang esi dak pen ha bor bothar pondet ingbe bor bothar si dolo pusi report long Enang lela so Dipok Kumar ahem kona lo nang chini ma. nili ahem binong bang ge jurhat sidu sitame ahem binong dun delang athima nili phanang pon belang phoita itame ne jorhara town lo manang dun thapu ge dun bom lo penon ala tum da quarter long sidu quarter long ge do ke kadu ko bit boktra yara tum ana chini lo Tangke so
pening ben ge bosu ke ning kan frog running lo ke dam tang ning kan hini ke thoma por an ke abir ta long ndi la son sita men non 2024 25 alom ben si mane la sona kam lo 25 26 alom ben Ili tum thana long FIR pinai PR lo college staff tum ka do video lo la pen la dak karbi pilo lo charlie song la pen ka pre ka tum sita me wang lo KSE dum wang lo KSU dum wang lo KSYC dum da wang lo aga do wi tum ben sita me nili tum hala FIR lo ki pi hota la tum ana do lo la pen pilong lo la pen ni tum report pura details long lo evidence ke long do na proof mange ini ke staff tum bena teng bulute a hema piso masila bang so phone sing gyud masi nura teacher van than lo la pen su teacher van than pen mahala call record bin kok lo la pen a phi masila tum proof en bom lo la pen ke nil hem so van pinia por alang tum nang hang joy lo nang hang ben nil hem so phan la dak teacher tum sor lo tum do bang thok phone ni la tum si arju pa me lo la pen la bang so kar jut video sita me endon lo la pen alang li phan arju lo la pen alang li ho lam ti than dak lo staff tum an do lab lo ada staff non akimi pero third grade tum da do lo la pen ge dak teaching staff tum an do lo officer tum an ke to aprang sia kiru pik lo media person depan to ni tum pini ke ni ning kang pik lo ning duk pik ano la son jo pini dak model college salong a principal Dipok Kumar Bora alang li itum ang jirapan je la son alang na ka choklem ke ni tum therak pik lo la pen kar beng long rat therak pik ano la sini tum at sab la bang ke accept un elo jen ni tum ning duk ning ki oi sinon ni tum pin nong we jo imi thang a hema long la son ke claim that ke ni tum ning duk pik lo la si ni tum non ki jong nam ni ki pugang tung ge la henol ni tum pinong we dak wang si ni tum FIR ta PL lo FIR chot kali ni tum non bang ke alang pulis tum pen alang phan ha difuan pon elo alang phan jail pon pulis jail ke thap chot kali law and order arona teng pen alang phan inside vek na alang phan hang to death mane alang phan pathi lot anang ding life in prison alang phan pi den nei pathi lot nei je ni tum kar bia rat phan ai pathe rak ni tum kar bia rat achot kali ka dok ka we ekdom i pai i put ma therak na wa hema sort ma therak nang la do la si la so pot bang ni tum ning duk pik lo alang phan ke ni tum life ke da ke chak ta chak un elo kar beng long chot ka da ke pir the long ben si ni tum chak un elo alang phan bang ke pathi vek nang ji la pen ke ni li ka chuning ri dun ji kar beng long ham phang song do an ka duk ka we tum ta nang chirap dun lab nain da so akesa long bang ke la pen ke ni li mo pen da pulo je pualang li parents tum kining je ateng no je CM EM MP MLA tum ana nang chirap dun ning la so ke song bang ke important na nun nang ji la pen law and order ro na teng alang phan inside vek nang lan sin ni lam theng ton kok lo